tikati Thyolo Goliath Abwera ma polling stations onse. So this is the polling station level, see council level. My results apeleka kale abwana DC. Izo mukuzona ukozo ndizabalaka. Sitina zigwire zimene. Tungochita transfer no zimene zinalapa za Thyolo zimene apanga kale handover. Kamene kala kuika ndi kamene kongoti mwachotsano kapano. Chifukwa mene timapangira poyamba mujaiti nanga simukaonetsa anthu akaziona zimapitiratu nde inu munazisiya apa nde mutazisiya maene opanga communicate kuti tikunyamulazi ndizija zaonedwa kale tikupititsa uku anthu zimene amafuna nziti chifukwa na monitor tiliposera tukumasinthana ndamene anaonawo analiyena apita ukasamba komanso nthawi imene zinena zonse zithe zomwe amaene zimene ali ngati zikubwera zanyowano kuzikhale kumenera anzathu anaona ndiyo. We have taken note of that. Is it possible that we should move on along with solar Yes. So as the way forward, it is easy. As it goes, come way forward. Zabwera ugu. Ngati zapezana ndizina. Olo mukutenga zulu zagalezo. Communication should go there. That's what we want. We'll do that one. So you know, as you are doing my handovers, muziuzana sudoke, panoba. Zakuti zabwera stage hapo zimeza sana zakuti for many money nabo for then a join a lero o mama wao nditero sana zokuti zimene zira hapa za Thyolo ndiposa zabwera liti dzulo fans athu anatiuza chifake ne amwebo to say kuti za Thyolo akuti aziona. I know going forward as we have agreed sana nyamulo koko zinthu tizikuuza so makato no momo mwina ndilongo so yonchi. Ine ndine Adams, amene driver wa modzi wa mavani amene tinatenga ma ballot papers kuchokera ku Lilongwe ku airport kubweretsa kuma constituency osiyana ngati nana ndikonya ku Thyolo. Ndi pachiyambi pa ntchito iyi panali agreement ena kuti tilandira 50% ya ndalama zathu katikati motulukira ntchito 50% ya timalizidwa. Ndiye zaoneka zokuti ntchito iyi ili kumapeto. Pamene ndi kumapeto tinatha kuwafikira adindo amene timalumikizana nawo pachiyambi kuti program ya ndalama ziyenda bwanji. Ndiye zapezeka kuti anthu aja akhangati akuponyerana. Ndi mantha amene tinali napo owunikira kuti ntchito imene tikamaliza aliyense azipita madera osiyana. Kotero tinaona kuti kwabwino tikhale ndi chiganizo chokuti katundu amene ali ma ballot boxes titsatsitse kuno ku Blantyre warehouse. Icho ndiye chimene tachipanga pa nthawi imeneyi. Ndiye mwina khozaona kuti panali kampungwepungwe kuti magalimoto ena amene ali ndi ma lege number a GE sakulowa mkatimu komanso amene ali mkatiwo sakutuluka. Kotero ife magalimoto athu amene tapakira katundu sitikutsitsa katundu wa ameki. Chimodzimodzi ine Andrew na Makupula inenso driver wa van amene ndinatengedwa ku Blantyre ya PVHO kupita ku Lilongwe kwanyamula nawo maballot paper. So ife titaona kuti tafika kuno monga ina nachita mwayi kundiponyaso kumwera konkuno kumene naponyita kuchilazulo. So ababa tafika kuti titsitse maballot paper ndi pamene akutuza kunena kuti inuyo mukatsitsa maballot paper wa mukuena kulowa PVHO kuti akatseke mileage anu chifukwa mileage anu munatsekulidwa kumeneko. So ife tikupangano kuti tikutseka mileage contract ikutha ku ndalama zathu sizikulowa. Chikuchitika ndi chani? Tirafufuza ndi pamene namatu yankhachi alipo amatuza kuti yayi inuyo mukapanga mukamaliza chichonse mukatseka mileage muyenera munyamuka kuno transport yanu muzipita kuliko ku Lilongwe tizikafufuza. So ineyo lachikalipo sindizondika komana nawo kuti ine ndizikafufuza office yawo ndikayipezera pano sindikudziwa kuina kuliko somwe ndingalowe nefe dandalati nalone kuti funa ndalama zathu zilo tili konkuno tikamati tikutseka ndi PVHO tikutseka mileage tikhaye kuti ndalama zangaso ndatenga ndikunyamuka ndikumapita ku nyumba kuti iwo ndini agreement yawo yatani tasiyana pamene inakuwa kutafikira nena chani sa madandalo anu. Tinatengana monga ife madriver tinasankhana monga okosela atatu. Tinakumana ndi amene ali ngati adindo warehouse iko ukafotokozera ndipo ukoko tinangokhanga tapatsidwa chitozo. Chifukwa titafikira kwafotokozera mavuto athu iwo anozera izozo sitikukhudzana ndi office ino zikukhudzana ndi ku Lilongwe iwo kweyo nkongolandira katundu. Ndiye titawunikirabe kuti ngati awawo kuti yankha chonchi kumene tukasiya katundu. Kodi katundu olotisiye panopa tikaloyera kuti ufuna ndalama zathu.
ndipo yonse kunali kuonjezera kuna uya iziso loputapanga mwanjileli yonse palibe muvutika umene kwa wiki ifenja kuno tivutike pa wiki forera kugwira ntchito ndi magalimoto ndi amene tapanga pakiwa siri kusundaso What my results are to appear, Jamba to Kira Chido, Masana, then look at books here, put it in the designated as Chido, to avoid the materials that would be see one minute, I away about it, Yamena da Garibo, put to be Israel, this is not a good Garibo, some of books, and one day. Ine ndine Adams amene ndi driver mmodzi wa mavani amene tinatenga ma ballot papers kuchokera ku Lilongwe ku airport kubweretsa kuma constituency osiyana-siyana ngati ine anandiwonya ku Thyolo. Ndi pachiyambi pa ntchito iyi panali agreement ena kuti tilandira 50% ya ndalama zathu katikati moti kugwira ntchito 50% ya timalizidwa. Ndiye zaoneka zokuti ntchito iyi ili kumapeto. Pamene ndi kumapeto tinatha kuwafikira adindo amene timalumikizana nawo pachiyambi kuti programu ya ndalama ziyenda bwanji. Ndiye zapezeka kuti anthu aja akhangati akuponyerana. Ndi mantha amene tinali napo powunikira kuti ntchito imene tikamaliza aliyense azipita madera osiyana-siyana. Kotero tinaona kuti kwabwino tikhale ndi chiganizo chokuti katundu amene ali ma ballot boxes titsatsitse kuno ku Blantyre warehouse. Icho ndiye chimene tachipanga pa nthawi imeneyi. Ndiye mwina khozaona kuti panali kampungwepungwe kuti magalimoto ena amene ali ndi ma reg number a GE sakulowa mkatimu komanso amene ali mkatiwo sakutuluka. Kotero ife magalimoto athu amene tapakira katundu sitikutsitsa katundu wa ameki. Chimodzimodzi ine Andrew Makupu inenso driver wa van amene ndinatengedwa ku Blantyre ya PVHO kupita ku Lilongwe kwanyamula nawo mapalo flavor. So ife titaona kuti tafika kuno kwani monga ina nachita mwayi kundiponyaso kumwera konkuno kumene naponyeta kuchirazulo. So ababa tafika kuti titsitse ma ballot paper ndi pamene akutuza kunena kuti inuyo mukatsitsa ma ballot paper wa mukuyenera kulowa PVHO kuti akatseke mileage anu chifukwa mileage anu munatsekulidwa kumeneko. So ife tikupangana kuti tikutseka mileage contract ikutha koma ndalama zathu sizikulowa. Chikuchitika ndi chani? Tirafufuza ndi pamene namatu yankhachi alipo amatuza kuti yayi inuyo mukapanga mukamaliza chilichonse mukatseka mileage muyenera munyamuka kuno transport yanu muzipita kuliko ku Lilongwe tizikafufuza. So ineyo lachikalipo sindizo ndikakomana nawo kuti ine ndizikafufuza office yawo ndikayipezera pano sindikudziwa kwina kuliko somwe ndingalowe nefe dandalati nalone kuti ife tifuna ndalama zathu zilo kuti konkuno tikamati tikutseka ndi PVHO tikutseka mileage tikhaye kuti ndalama zangaso ndatenga ndikunyamuka ndikumapita ku nyumba ndoti iwo ndini agreement yawo yatani tasiyana pamene kwa kutafikira nena chani cha madandalo anu. Tinatengana monga ife ma driver tinasankhana monga okosela atatu. Tinakumana ndi amene ali ngati adindo warehouse iko ukafotokozera ndipo ukoko tinangokhanga tapatsidwa chitozo. Chifa titafikira kwa fotokozera mavuto athu iwo anozera izozo sitikukhudzana ndi office ino zikhudzana ndi ku Lilongwe iwo kwayo nkongolandira katundu. Ndi titaunikirabe kuti ngati awawo kuti yankha chonchi kumene tikasiya katundu kuti katundu olotisiye panopa tikaloyera kuti ufuna ndalama zathu. Ndipo yonse kunali kuonjezera kuna uya iziso loputapanga mwanjileli yonse palibe muvutika umene kwa wiki ifenja kuno tivutike pa wiki forera kugwira ntchito ndi magalimoto ndi amene tapanga pakiwa sitikusundaso